Mao hapa 2 July 2026 Malawi boma unduna wa zamaphunziro akweza fizi za sukulu zonse za ukachenjede za boma public universities ndi 100%. 100% ikutanthauza kuti ndi double ngati fizi inali pa 200 kwacha yafika pa 400. Mwachidule fizi inali pa 630,000 tukamba pano yafika pa 1,350,000 imeneyo ndi 100% plus kukwera kwa fizi koopsa kwambiri kumene sikunaoneke. Izi zikuchitika pamene ripoti la Reserve Bank under Ministry of Finance ikutionetsa kuti chuma chayenda bwino chifukwa inflation yatsikako. Now fundo zimene ama university akwezera fizi chonchi akuti akufuna kugwirizana ndi mmene zinthu zakwerera, ndiye nkumati tivisit. Koma chimene timafuna kuti tifatsirire ndi kuunikira ndi chakuti unduna wa zamaphunziro umene umayenera kukhazikika kwambiri paganizo ndi masomphenya achimene Amalawi anavotera mu 2025. Amalawi anawuzidwa kuti kukhala secondary school yaulere, ndipo ndi masomphenya a Profesa Peter Mutharika oonetsetsa kuti ana onse a mdziko muno akuphunzira skulu ndipo akudzakhala nzika zodalirika kukwaniritsa masomphenya a dziko lino. Koma tikayang'ana ndi kukwera kwa fizi ya ku universityku zikukhala ngati angonena kuti fizi yonse imene simunalipire ku primary ndi ku secondary yonse ija tayikankhira kuti mudzalipira mutakula ku university. Izi zikuchitika pamene ku unduna wa zaulimi palibe chaphindu chimene dziko linapindula nacho mu chaka chimenechi. Malonda a fodya sanayende. Tikati sanayende bwino kukhala ngati anayendako, koma sanayende palibe chachitika. Tikuyankhula pano pitani ku Rumphi, Ntchisi, Mzimba, Dowa, Kasungu, ngakhale ku madera ena aku Blantyre, Nchewu ndi Balaka, mukapeza kuti anthu fodya akadali naye nyumba. Mukapita ku auction floors onse mukapeza fodya wambirimbiri osagudwa. Ambiri akungothera kuma warehouse a grading and rehandling. Fodya amene amabweretsa chuma cha dziko lino sanagudwe. Ulimi onse umene umakhala waphindu pa international market ndi ulimi odula ndipo amauchita ndi anthu olemera. Ulimi wa coffee, macadamia, tea, munthu wamba mphawi kuphatikizapo solabala ndiye maulimi aphindu pa dziko lapansi. Kwa munthu wamba mphawi sapatsidwa mwayi kapena oti gakhala akhale ndi mega farm oti azichita maulimi amenewo. Ndiye ana a mphawi ngati amenewa oti sanapindule ndi thukuta la ntchito zawo kuminda, tikanene kuti alipire ndalama dabulo mwezi ngati uno. Pamenepo makolonso akufuna kuyang'ana nkhani ya mafertilizer. Mmene tikuteromo makolo a ana amenewa malipiro mboma akadalimo muja sanakwezedwe. Tikakamba za mapromotion sakuchitika chifukwa chakuti tili mu nthawi ya ma austerity measures. Kodi ndi nthawi inayona kuti tingamakambe zoti tili mu ma austerity measures pakaonongedwe kachuma cha boma, pamenepo sitili ma austerity measures pakaonongedwe kachuma cha makolo makomo? Apato sizikuyenda bwino. Chomwe chonso chikuchitika ndi malipiro a anthu. Tukamba pano chifukwa chakuti chuma chathu sichili bwino, ena ogwira ntchito mboma ndalama zawo sanalandire, ndipo tilipo ambiri. Tikamayankhula za izi tikuganizira kuti pajatu boma linali ndi kalondolondo kudzera ku MRA omalemba nyumba za malandilodi. Kodi sikungathekenso kuti aboma salaleka chedwa chonchi adziwayimbira malandilodiwo omwe aja anawatenga manambala aja kuwauza kuti tenant wanu uja musamukumbutse kaye renti
chifukwa salary yake yachedwa tidzampatsa pa 6 chifukwa sizikumakhala bwino. Malandlord anazolowera kuti ogwira ntchito boma kuchokera pa 23 kukafika pa 27 mwezi uliwonse amakhala atalandira ndalama. Akuyembekeza kulandira ndalama zawo pakutha pa mwezi kapena pakuyamba pa mwezi wina uliwonse. Sizikumakhala bwino kuti anthu mabanja aulemu wawo lero lino angamakhale alizolizoli kusowa choyankhula kwa malandlord yawo chifukwa chakuti akuti ndalama sizinafike. Kumakhala ma broken promises, kuli mafizi a ana ku sukulu kumene anthu amalonjeza kuti ndi mwezi ukamatha ndimaliza. Zonse zija ana a sukulu akubwerera m'masukulu. Nzomvetsa chisoni kuti zikukhala ngati m'dziko muno anthu sitiyankhulana sitilumikizana. Chifukwa mu nthawi imene moyo uli choncho ena akuganiza zoti akhoza kukweza fizi ndi 100%. Ine ngati nzika imene imayankhulapo pa zautsogoleri wabwino ndi maufulu a anthu komanso chilungamo, ndimalakalaka titawapempha aboma kuti tikumvetsetsa zinthu zakweradi zoona, tikumvetsetsa cost of sustaining ana ku university ndiyokwera, koma nkofunika kuganiziranso kuti kodi kholo limene tikuliunjikira zonsezi lilowera kuti. Mmene tikutero mu matransport anthu ndiokwera kwambiri chifukwa chakuti mafuta a mdziko muno ndiokwera. Mu chaka chimodzi chokha mafuta awa mukawerengera akwera ndi over 100%. Ndiye kuti chilichonse tiziganizira choti tikafuna kukweza chikhoza kukwera ndi 100% sizoonayi. Pali chinthu china chimodzi cha positive chimene tingachiyamikire makamaka kubomali, ndiye kukhazikika kwa mitengo ya zinthu osati yatsika koma kukhazikika price stability. Mtengo umene unaupeza dzana mu shop ukapita lero ukapita mkujo kumakaupeza abe omwewo ndizoona. Koma izi zikumalumidwanso ndi zinthu zina zimene zikuchitika kuti kukhazikika kwa mtengo ogulira zinthu, price stability yogulira zinthu ngati zakudya, nthawi ina ngati ma groceries ndi zinthu zina zofunika mmoyo monga ngati cement ndi fertilizer. Price stability ndanena kale kuti situnena kutsika kwa zinthu koma kukhazikika kwa mtengo kuti ukhoza kupanga budget kuti ndapanga budget ndidzagula chakuti wiki yamawa nkukayipezadi kuti chinthu chili mtengo omwewo. Zimene zozo zili bwino koma zonsezi zikumamezedwa ndi khalidwe ngati lilo ti unduna wina ukuchita zina unduna wina ukuchita zina. Ndiye timapempha ku executive timaganiza kuti muzikhala ndi collective decision imene ikhoza kupindulira mtundu wa Malawi. Kukwera kwa mafuta, kukwera kwa zipangizo za ulimi, kutsika kwa zokolola, kwa mitengo ya zokolola, kusayenda bwino kwa malonda amene amabweretsa chuma cha dziko lino ngati fodya, zonsezi zikuononga mtendere wa Malawi wankaganizidwe. Anthu ambirimbiri onse akukhalira kumakadzadza kumowa, kumakhalira kudzipha. Ndi anthu amene sicholinga sitingayikire kumbuyo uchida koma sicholinga ambiri nkusowa chochita ndi moyo nkumangosankha amati kusankha mild poison kuti mwina bola zindipheko ndizi kusiyana nkuti ndife ndi zakuti. Ndiye ngati dziko tikudandaulira unduna wa zamaphunziro, Ministry of Education, please take action. Side with local Malawians, side with poor people. Mtengo uwu mwana wa kumakanjira amene wangosankhidwira kumene ku university, mwana wa kuhewe, mwana wa kuhoho, mwana wa konthesa, mwana wa kumiranje, ana akukangankude sangakwanitse. Tiyeni tionetsetse kuti access to tertiary education should be a universal right for all. Ngati mwayo ungakhale kuti sukulongosoka izi zikapanda kusintha, tidziwe kuti dziko lino lisiti kulichitira ubwino. Ndi ma universities omwewa amene akusula ma lawyers, amene akusula anthu osiyanasiyana, nzosamveka konse kukweza mtengo wa fees ya mwana wa skulu pamene bambo ake
mai yake guardian wake amene amamulipirira fees iyo salary ikadalimo muja misonkho ikadali chikwerere sizikumveka. Ndiye kubomako tisanapatsire nkhani nzika za dziko lino timafuna kuti kubwezereni nkhani kubomako mutakhala pasi nkuyiunikira tatiye tikhale ndi ma stakeholders meeting tiunikirane at least tikumvetsetsa zakuti ikuyenera kukwera koma we should agree at what percentage should we reach that, not this much. Ndikudandaulira ndikubwerezaso not this much. Peace sinsimayoka mtendere sinsimayoka yayi mtendere sinsimayoka kuyankhula uku ndikudandaulira kuboma chonde tabwezani chiganizo cha 100%. Inu machancellor vice chancellor ama university aboma takumbukirani kumene munachokera. Ndimamva chisoni kwambiri kuti anthu amene ndinu maprofesa, anthu amene ndinu madokotala, anthu ama PhD, ma masters degree, ma bachelor's degree, anthu amene tinaphunzira ndi ndalama zakachasu, amayi athu azakhali athu amakhala akuphika makachasu, kumaseza nyemba pamutu, kumagulitsa zigege, kumapanga zosiyana-siyana, ena zomvetsa chisoni. Koma ndithu tikangoti tatsungula tayamba kupopera timaperfume nkhwapamu timayiwaliratu zakomwe tinachokera. Timayiwaliratu. Ndimaganiza kuti kuntunda akupopeza tonse amalawi timavomerezana kuti kuchoka kosauka. I don't think professor okulira kunzimba komwe kunthalire uko can support this simply because yeyo wayamba kumana ndi ndalama zake zambirimbiri. Adokota a PhD akonthesa uko simply because asamba atsungula iwo sukulu yawo yonse anaendera ya basale. Koma kukafika kupatsidwa mwayo oti takhala vice chancellor, takhala dean, takhala wa accounts ku university, nkusinthiratu osapanga defend ana amphawi. Dziko lathu tikupita kuti ndi dziko lomvetsa chisoni. So it's not only a politicians, koma as a country we have failed, we are failing to be our brother's keeper. Pamene tinafika ife sitifuna ena afikepo, pamene tinadutsa ife sitifuna ena afikepo, tinadutsa moyera, tinadutsa mofewa mabasale chanichani. Lero lino basi tayiwala tili magetsi tuwe kuyiwala kumidzi kumene tinachokera. Abale kaya ndino anduna kaya ndino MP ngakhale no anzathu ama radio station ma media houses tikamadzuka abusa ashehe abishop tikamadzuka tatiye ntizikumbukira kumene tinachokera mavuto a anthu anzathu tinawasiya kumudzi kuja. Ena aife mudzi wathu wonse anthu ama degree timapezeka kuti lipo atatu akeso mwina ochoka banja limodzi. Tikabwera mtauni muno tikasamba tikaphunzira tikakhala pa zintchito tizikumbukira chifukwa zinatenga mudzi onse ankatipatsa moni tikupita ku sukulu achi. That was their contribution. Amayi aja ankatolotsa mitsinje itadzadza tikuchoka ku sukulu kapena tikupita ku sukulu. That is her contribution. Panala mfumu aja nthawi ina ankakulimbikitsa mwana iwe ndakuona ulimbike sukulu amatero. That is contribution. Chidakwa chija chinkatibweza tikatiyandikire kukachaso tapita mukaphunzire ichoyo chikuledzera koma icho chikutipirikitsa. That is his contribution, anatipanga ifeyo. So it takes a village to create you. So when they make you to be where you are, don't forget that village. Ukamaona kuyenda beya kuphazi ukamaka wadutsa sisi nyama zimene ziyanda amene anakupanga iweyo kuti udzikhala mgalimoto. Ndiye ngati dziko anduna a MP, a kansala, a lecturer, sala, abusa, ntchito iliyonse imene tili tatiye ntikumbukire kumene tinachokera. Zimene tikupanga ziganizo zimene tikukhala nazo tikakhala ku Capitol Hill ndi ziganizo zimene tikanakonda kuti wina azipange ali ku Capitol Hill ife tikusauka tikuvala kabudula wamkulu chiuno omamangira luzi uja
Okutoba dzuwa likumenya tikumavala makoko kuphazi kupewa mchenga kapena kadera kaja pamakhala minga zimenezi tikanazivomera kuziva pa wireless zikulengezedwa kuti boma la nthawi imene ife tinalipo limapanga zimenezo. Ukakhala pansana pa njovu usamati kulibe mame, kwanu mthengo mudala kanjoka, ukatambatamba kumayang'ana ku nyanja. Mawa ndiwe chonde chiganizo ichi chisinthe.